Pemirsa, di tengah polemik, Petruk CS yang memilih tidak terlibat dalam Pesta Kesenian Bali PKB 2025, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas akan tetap tampil di panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Bali pada tanggal 2 Juli 2025 mendatang. Sebanyak 23 seniman dari Paguyuban Drama Gong Lawas akan menghibur masyarakat Bali dengan judul garapan drama Sanan Tuak. Menyambut ajang Pesta Kesenian Bali, berbagai persiapan telah dilakukan di Sekretariat Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas di Puri Gandapura, Denpasar. Mulai dari pemantapan naskah cerita hingga penyatuan tetabuhan pendukung drama gong lawas yang mengambil judul Sanan Tuak. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas Anak Agung Gede Oka Aryana mengatakan, meskipun Petruk CS telah mengambil keputusan untuk tidak tampil dalam ajang Pesta Kesenian Bali PKB 2025, pemeran lainnya yang tergabung dalam Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas akan tetap tampil di panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Bali pada Rabu 2 Juli 2025 mendatang. Sebanyak 23 orang pemain drama gong lawas yang diiringi 20 orang penabuh akan menghibur masyarakat Bali. Titiang sampun taler mempersiapkan diri untuk mengambil, napi wastané nika, jalan cerita judul sané majudul Sanan Tuak gitu. Nika cerita, napi wastané nika, cerita saking dumun taler. Nah, rika taler sekadi permintaannya kurator, di Sanan Tuak juga nanti titiang banyak akan selipkan mengenai tema PKB, mengenai jagat kirtinya gitu. Nika makéh wénten ring, walaupun judulnya Sanan Tuak, ring, napi wastané nika, pemetas nika makéh pisan mengenai, napi wastané nika, tema PKB jagat kirti nika kan. Ring paguyuban drama gong titiang wénten sawatara anggota seniman pragina kurang lebih 23 orang gitu. Nah, sané sampun artinya sané mrasidayang, wénten taler semeton titiang sané tiosan sané karena sampun yusa alasan kesehatan nénten mrasidayang titiang ngiring, tapi titiang tetep sampun menginformasikan kadi Pak Moyo sampun nika. Ragané tetep titiang informasikan Pak Moyo jagi wénten pentas punaki jagi mrasidayang sareng. Ragané karena wénten alasan kesehatan, taler kakinya kénten wénten anu nggih, sakit bisa nggih. Taler Pak Yan Lodro, taler titiang sampun hubungi ragané karena juga alasan kesehatan mau istirahat dumun gitu. Makawinan ring pementasan kadi mangkin titiang sawatara wénten 23 orang gitu. Sedangkan penabuh titiang sareng sami wénten 28 orang sapunika. Andika, Bali TV.